everyone, and welcome to WOMANITY. Thank you so much for joining me today. I truly always appreciate your company, and I'm glad that we get to spend the day again together talking about things that truly matter and talking about issues that matter, talking about a human right. Education is one of those, which a lot of young people are actually aren't able to access for many different reasons, and so especially when we look at issues surrounding poverty, that could be one of the issues. And also, if you happen to be born female, that sometimes becomes a reason in itself for you to not be able to access education. In other countries where that's a real thing, and who know it's a thing where education should be something that you are able to get, just the fact that it's not a priority in some other people's minds and for their children, that so I do have a guest in studio today who actually tackles such issues, and her name is Ellah Zilimbana, and she is actually the director of Hidden Stars Girls Foundation. She's bringing out those stars from all these different places across Malawi to make sure that they reach their greatest potential by giving them access to education. So thank you for joining me today. Welcome. About Ellah, and which is interesting because as we were chatting earlier on, you said your actual name is Esther. So before I'm sure Esther. Let's go back to the genesis of Esther Ellah Zilimbana. All right. In dzina langa ndine Esther. Ellah Zilimbana. Dzina la Ellah nangodzipatsa tafika standard 80 basi ngokhala Ellah panopa Ellah. Koma those who know me kuchoka primary ndikamenda ndikangova kuti Esther ni madzozo kuti awawa akundidziwa kuchokera ku primary. Yes, my name is Esther. Dzina limene ndinatenga la mai awa bambo anga limene anandipatsa makolo. Yeah. So Hidden Stars. Yes, Hidden Stars Girls Foundation director. Koma tisanafike ku Hidden Stars komutamanga kwambiri tufuna ifota anthu amandidandaula pena Ruth wangu yamba nkhani sunafuse kuti munthu ikwawo kuti yamatani zinthu ngati zimenezo nde tikudziwe nibe ndithu pang'ono zaha kwanu, because being a girl yourself, and as we're leading towards the foundation itself, you are also coming from a family of a mixed family in terms of Palianyamada, Paliatsigana. Tell us a bit about that and your parents as well. All right. Ineyo kumudzi wathu ndikulilongwe kunkuno. Tiye khongoni. Kwa malemboko. Vamapita ngati mupita kwa Sante. That's where I come from. Ndinabadwa mbanja la ana 80. Amene anyamata analipo atatu, atsikana 5. Ine nkukhala wachiwiri kumapeto. Kweni. Yes. Mayanga samagwira ntchito. Bambo anga was a primary teacher, so takati moyo oyenda masuku osiyana bambo athu akapangidwa transferred ndekuti na first tikuchoka school imeneyo tukayimba school imene akaphunzitsa bambo anga toko primary ndapanga kukalonga amati Kalonga primary, not Kalonga district. Kalonga primary, and then ndapangako so kuntanda amati Ntanda primary, and then kupita kumkuza kwa Matapira chakukhoma uku kumene nakapezeka zokuti nasankhidwa kupita ku Mitundu secondary school kumene nakapanga secondary school yanga. Clearly the fact that your father was educated and was also an educator, is he still teaching mpaka Daivana? No, pano panatenga pension ali kumudzi. Kuona kuti kholo linali lodidadutsa in a corridor ukakhankalasi obviously gave you an opportunity nanunso kuti mupezeke mukuphunzira nanu, especially nonse, because nthawi zambiri pakakhala kuti makolo abalana koma iwo sanaphunzire zimakhala zovuta kuti apezeke kuti anawa kwa basically what kind of education did you get yourself? How far did you go with your education? Mendanenera Ruthi, bambo wathu analaphunzitsa ku primary ndithu tinalipo ana 8. Komano bambo wanga ndi mayanga anali ndi moyo osunga anthu.
ndiye pa nyumba pathu timakhala timakwana 13 15. So what my father could afford giving us was a basic education imene inali yothera pa form 4. I like that you've said basic and basic yathera pa form 4 kuti at least munthu azikwanisa kupanga primary secondary yake at least poyambira pakhale pamenepo upita kuphunzitsi upita ku secondary akafika pa form 4 amati basi ndekuti iweyo kwinaku tiona kuti tipanga bwanji ndithude. So pamenepo munafika of course basic. Yes. And how far else did you move on from there? So it took myself to push myself now. Kuti I think I can do something better than this. Ndimene ndinasankhidwa ndi activator kukapanga tailoring and designing ku Don Bosco. I got my advanced diploma and then I started working with the government 2012-2013. Ndifunse kwa memwane not it took yourself to push yourself to do the next thing. What do you mean? School fees malipira doka? Yeah. Ku Don Bosco? Yes. Ndimagwira ndimagwira ntchito ku private primary school ina yake ndika form 4 kamene nali nakoko. So I was getting kandrama ku private iko and then kumalipira ku Don Bosco and then nakufuna kwabwino ina mathandiza and then napezeka zokuti ndinapanga text and designing and ndinamaliza and then eventually tikungomaliza I was employed by the government. Nthawi zambiri munthu nsaname ukamangana munthu kunota uyu ndo form 4 pena pake zimaoneka ngati kuti palibe chomwe angachite ndi paper la form 4. Especially nowadays. Oh yeah, especially nowadays because people are really pushing. Exactly. Beno, from what you're saying, there's still something you can do even with form 4. Yes. Then you did teaching school mabanga pa ma weekend kapena zimaenda bwanji? Ndimapempha ka holiday ku school kuja. And then each 40 if you know Don Bosco ena maphunzira mawa ena masana something like that and then we had to take course and tuchoka ku TVET and then activate aja anandimvetsetsa kuti I need to work but I need to support myself also kuti ndizibeza drama so ndimapena ndimapita pena osapita koma most of the times I was studying and then this because tailoring and designing is more about practical practicing kudula kusoka so zimezo zimakonda kuzipanga ma weekends. Yeah, that's another issue. Pena munthu umaona ngati kuti ndiye ndikwanitsa bwanji kuti uku ndizigwira ntchito komanso uku ndikupita school. For I understand school imafuna attention. Exactly. School imafuna kuti ukhale ndithu focused ukupanga zomwe ukupangazo ukuwerenga and which is why I think ana tukuyenera kuwalimbikitsa and ifeso ngati akuluakulu kuonetsetsa kuti mwana wayamba amalize if possible if they can get up to PhD pakamodzi they should just do it and be done because honest school yaku chikulu ndiyovuta kwambiri. Anyway, ineyo I have discovered kunena kuti anthu timadandaula about nthawi koma anthu we have a lot of time. Tindi nthawi yambiri anthu imene nthawi yambiri yo timangoyiononga. True. Yeah. You know, nthawi yambiri timagwitsa ntchito mwina mafoni athu kuonera zoonera nthawi imene you can use that time kupanga study ndi kupanga practice mama wapita ku ntchito you use that time usiku uja anthu tipangogona kumangogona panga na mama wangu loyelaso nthawi yopita ku ntchito kumangogona we have a lot of time to work and ma weekends aja ndi nthawi yonera tikhoza kuyigwiritsa ntchito kwambiri mwina lo ma business athu akhoza kumayenda tikhoza kumapanga zimene zozo koma we choose mwina to take that time for entertainment of which zinthu zina sizingati pendulire kweni. Wow, so accounting for nthawi yomwe tili nayo chifukwa ndi ambiri ndithu munthu amaona kumakanika kuti apa ndinakanika wanga yawo chilungamo chake mmapanga zina chabe koma zosapindula kweni. Yes. Ndiye manena kuti you were employed by government munagwira ntchito za mtundu wanji because I know kuti even till this day you're still a civil servant. Yes, I'm a civil servant. Yes. Ndinalowa ntchito ku State House poyambirira penipeni kumeneko ndimagwira ntchito yosamalira ana preschool and then after ataona chidwi chimene nali nacho they had to send me kukapanga ECD kumagomero certificate and then after some time
I was now moved to a tailoring room kuti ndikagwire ntchito imene no I had the qualifications with. I had the advanced diploma in text and designing koma ndimagwira ku police school. So is now omera kuti uyu are qualified to the tailoring. How can't we just take her to the tailoring room? And then I was moved kumagwira ku tailoring room ku State House. Yeah. Progression yanu njogera umene kwefe pabakadali pano ndoti you've done Form 4 mwabanga your advanced diploma ya community development. Oh yes as well. So ntime ndimagwira ntchito ku State House as well ndinapeza soka nthawi konena kuti I have to do community development because this passion yogwira ntchito ndi anthu akumudzi ndinali nayo kwambiri. So I was like I want to know more on how we can work with community people. Muntu olimbikira clearly muntu olimbikira ukwanisa ukupanga za ntchito ukupanga za school. Yeah, we tried. And then ndinapezeka zokuti I joined Lilongwe Technical College because that's the college I could afford, considering kuti ndinaliso ndi ma responsibilities ambiri amene nali nawo. So ananditenga ku technical and then ndinapanga community development. Yeah. Well, everyone, ngati mwangu yatsaka ndi mani mukuonera WOMANITY pano pa Zodiak tothokozeni kuti mwasankha kuti tikhale limodzi kumva nkhani kuchokera kwa munthu amene wachita zinthu zodabwisa, especially in terms of coming from a position where she felt and was given a basic education from 1 to Form 4 by her parents, and then she had to make a decision to go beyond what was given to her and say, what else do I want for my life? And now she's moving in her place of purpose with her organization Hidden Stars Girls Foundation, which we want to hear more about. Timve, how are they stepping into the communities to actually speak to the issue and respond to the issue of education and giving people the opportunity to actually have that right and take it by the horns and actually get an education. Lekani pomwepo ticheze limodzi pamene program yathu ikupitirira. Welcome back. If you're just joining us, WOMANITY is the name of the program. We're talking to Queen Esther Estere. Ayinu mwainu amene mukwadzi ochokera ku primary. Koma ambiri mwainu mukwadzi ngati Ellah Zilimbana. Tathokoza kuti tili limodzi lero. It's interesting to hear your story. I'm actually getting inspired myself. And pali malo omwe munthu akhoza kuponyera chingwe. Koma munthu sutakhoza kupitiriza koma kuthandiza mpaka kalekale. Pamafunikira pena kuti iwe unene kuti okay, I have to stand up for myself. Yes. I have to create the life that I want to live. I want to be. And you are now throwing a rope to atsikana madera osiyana kwathandizira ndi nkhani ya school. Then let's just talk a bit about Hidden Girls Foundation. Hidden Stars Girls Foundation. Mabanga jani kwenye. Okay, ineyo, let me say, I'm one of the people, ndimabva kuwawa when I see someone suffering, when I see someone failing. I would want to see kuti chikulepheletsa njani, how best can I help? Yeah, so Hidden Stars Girls Foundation ndi bungwe limene linayambika cholinga chake chenecheni ndikuthandizira atsikana amene alovutika kwambiri pa maphunziro. Chifanira kuti has been found out titapanga kafukufuku kuti atsikana ambiri they've been denied the right to education. Makamaka chifukwa cha mabeliefs amene timakhala nawo kuti let's educate anyamata atsikana waya adzakwatiwawa tansiya adzikhala pa khomo komanso mwina chifukwa chonena kuti we look at girls ngati anthu olephera, they can do anything oti aphunzitse palibe chimene tingapindule. So let's educate girls. And then because of that thing I had in me, I was like, I think atsikanawa akufunika chithandizo china chake chapadera makamaka awawa amene sangakwanitsewa chidwi ali nacho komano sangakwanitse kupeza ndalama. So I said, I think tipeze njira yolenda kuti atsikana awawa atatenge amene anasiya school, let's bring them back to school. Alikale ku school we have
to empower them kuti asapange drop out mpaka na akafikire kumene wo wakhoza kukafikira by supporting them with full 100% education support. Wow. Mene timacheza program tisanambe kuchita record manena woti pakadali pano palibe mamuna so naye amene afuna mbuli. Yes, ulibe makolo amene amasunga mwana hunyumba wakazi umati udzakwatira amene lero timukhala naye pakhomo panopo umati what do you do amafusa umatani what do you do ubwesa chani pa tebulo pa umapanga ndama zingati umagwira ntchito kapena business afuna munthu woti nayeso akuthamanga moyo wadulatu masiku kwambiri ndeno zomata ndimusunga mumusunga ndithu akhala pompo akhala ndi ana pompo sadzachoka apezikota ali pakhomo pamenepo. So it's really important kuti makolo ndithu aonebe unoti it's a priority because at the end of the day munthu amapezeka kuti wabwerabe pakhomo udzathandiza ndi mwana wamkazi woma muno naye amaona ndoti ineni panono ndi banja langa ndi ana anga nane ndi asamale. The girl usually may think about what do my parents need? Because we're always still quite connected to where we come from. Actually, when you educate a girl, you've educated the nation. As my ambili, yes. As my ambili, we have passion, timakudzika kwambiri mofulumira ndi zinthu. So when kadziko likusokonekera zimayi timakhala kukudzika kwambiri. Let's pray for the nation, let's do it for the nation, even mipingo, even kumamidzi anthu amene amakhala kukudzikana. So when we educate a girl child, it means tikhala ndi dziko labwino kwambiri lokhala. Of course, this is not to discredit the boys. Yes, we are not. Yes. But I think some people start to think, no. Everyone needs to be educated. Exactly. The guys should be educated. Tufuna the girls should be fika educated. at least pabweleka 50-50 ko ngati tikhoza kukwanitsa. We must. Yes. Now speaking of zifukwa and mareasons zosiyana amene mwagawa unayoti apena zomapezeka noti pali ma beliefs. I mean, even in the year 2023, poti tangoyamba 2024, yes. Lemuna ntsakaya ngati 2024 kuchita kunenelera kuti chaka ichichima. Zifukwa zake izikhazi. Some of the other issues that you came across amene munapeza kuti ana kumakhalira makomo ndi chani? Yeah, choyambirira chimene ndanena kale chija kunena kuti there is that belief kuti azinyamata azipita ku school. Another thing, the people from now, when I before you went in town moon, they don't know the importance of education in girls. So, kungosoyera kunena kuti anthu adziwe kufunikira kwa maphunziro atsikana. Chifukwa mtsikanayu akamathamangira kubanja amangoziyang'ana kuti apite chifukwa chani ma early marriage amachitika kwambiri kuma medzefa chani. They don't know kuti mtsikana atakhazikika pa school ubwino wake ndotani. So we don't know the importance of education in a girl child, which I think you would think is an obvious thing. Kuma mene manenera mpali anthu ndithu amene mwina besayang'ana nkuona kuti akodi pali chifunikira kuti mwana aphunzire kuma no. Anyhow, how many kids are you working with currently? Currently we have 21 girls. Yeah, 21 girls and amene muwapanga support fully. Yes. Tikamanena what is supporting fully, what does that look like? We are talking of my school fees, my school uniform, my kope, my examination fee, kumakhala mwina enamati mabagi, sapato ngati tikhoza zikwanitsa kuzifikira. Alipo amene ali ku boarding mwana ameneyo? Yes, alipo. Ndeno mmapatsaso chakudya chomwe mwana amanyamula kupita ku boarding ndi zina zote fo munthu tusumangopita ku boarding. Yeah, Ruth, utenge kuti ana amene tikuwathandizawa ndi anonena kuti ena iwo ndamasiye, ena iwo ndonena kuti akuleredwa ndi makolo onena kuti alibiretu china chilichonse ngakhale chimanga chokazinga timakazinga kupita ku school sangachitani, sangachipeze, sangakwanitse. So it's our responsibility as an organization timayesetsa mwakuperewera kwathu kuti tapatse
ma transport kuti apite ku school kuja ngati tingakwanitse tapatsenso ngakhale kapocket money. Ehe. Ndeno atsikana mumapeza bwanji foti pakadali panopolo kamaona mma Facebook olo usatiso Facebook ndatalika ukhale pansi pakhomo kunyumba muona mfoni mwanu ma message oti ndifuna munithandize ali wachibale wako munthu ndeno anthu amapeza bwanji foti ndi ambiri amene ali osowa. I tell you kuti sometimes I get overwhelmed chifukwa cha mafoni imene wena amene ndimalandira siku ndi usana. There's that huge needs yokunena kuti ndanyamata omwe akukanika kupita ku school chifukwa choti chithandizo chikutani chikuvuta chikusowa. Komano titapita kumamidzi ndikumene tinakapeza kafukufuku ndikuona kuti kodi ana wadi uyuyudi ali ndi chidwi chifukwa ife timafuna munthu onena kuti mtsikana kuti ali ndi chidwi cha skulu komanso sangathe kufika alipo ena ali ndi chidwi koma makolo awo akwanitsa. Why should we recruit that one? Timene atimusiye komano chidwi icho chilipo komano akusowa akupezeka kuti mwina 2-3 mazi samabwera pa skulu malekodzi akuonetsa kuti samabwera chifukwa namubweza fees. Samabwera ma school fund ya ku primary kukanika kholo kukanika kupeza anambira makhala kuledwa ndagogo kukanika kupeza 1000 ndamangoti basi khalani pansi. So we checking ma records ammasukulu ndikupanga find out ndikupeza atsikana amene ali ndi chidwi. Of course there's one girl amene tinalandira phone ndikufufuza nkupeza onena kuti tinamutenga then kana we had to find out kunena kuti alibiretu ndipo kukwira pomwe. That's Mary John ali ku Shikwawa Secondary School. Wow. Yes. Wow. Oh my gosh. How long have you been doing this? Alipo mwana amene mwakwanitsa kuti form 1 mpaka form 4 zimaenda bwanji ma program anu? No, look, this is just because these are just baby steps of our as an organization. Mnanenera mboyamba baja kuti mbuyo mo ndimathandiza atsikana on individual ngati as a person ngati right? Komano as an organization from the documenting of the project up to nthawi imene takhala tukwathandizana is from 2022. 2023 ndimene tapangako support atsikana full of course I can't say full chifukwa pali zinthu zina zimene tinafuna titazifikira koma chifukwa tinalibe ndalama sitidazifikire ngati ma school bag we failed to buy for them ma school bags tinalipira kuagulira nsapato komano ma basics iwo tinakwanitsa kuti tinalipirira tinagulira and then we could give ourselves a credit kuti for the baby steps at least we've done the best. Wow. Ndeno I understand kapena mwina ndifuse kunena kuti what is the full vision for your organization mukamuyang'ana mwana wamkazi mukadzati ababa ndetaitha ndithu mufuna kuti ziyende motani? Masomphenya athu ndionena kuti kutsogoloko ngati mudziko tsopano kunena kuti pasadzapezeke mtsikana amene akulephera skulu chifukwa chonena kuti akukanika kupereka fees. Tiyesetse kufikira mtsikana wina aliyense amene akulephera kupeza mwayi wa maphunziro chifukwa cha education support. Masomphenya athu ndotufuna tidzakhale ndi girls home chifukwa ngakhala nawo tiwathandizira mmakwawo pamakhala ma challenges ambiri amene timakhala nawo zija ndimanena kuti nawonso makolo amakhala ndi sei pa mwana wawo kunena kuti ife wathu yekhayo koma apite kubanja basi ngakhale mwana ali mchidwi akaona kuti akwati we ndi wa polisi kwabwera apolisi apo pabwera aphunzitsi apo panda banja akwatena. So timapeza ma challenges ambiri so in future timafuna tidzakhale ndi girls home kuti we can have them pamodzi kumapanga mentor and then we send them back to school so that ifeyo tione kunena kuti kodi akulepherera pati. Masomphenya athu ndi amenewo ndithu. As for the list pakadai pano mwanena kuti mu Samarana 21 koma you're looking at least 60 yomwe ikudikira kuti awawa ali pa list be ndandanda yonena kuti veso tufuna tipite ku school mutithandizire. Koma like you said the resources sukuti auchitofika patali Jordan but the organization is still quite new. And I also understand that soon you will be hosting a meet and greet of some kind where you want people, good well-wishers to actually just come and hear more and see how they can support. When will that be happening? 2nd February, 2024. As I told you, we have a pending list imene
it's more than what we do. Tikuthandizana 21 komano tikaphatikiza 21 and pending list yomafika pa 63. So you can see kuti there is a big gap kuti tikufunika titapanga zambiri koma tikupanga zochepa. Mwanjirani atikhuza kuti munda ndi waukulu, antchito akutani, antchito akuchepa, of which we've organized this fundraising cocktail so that akufuna kwabwino. We know Malawians have good-hearted people, golden-hearted people. I saw it entire Icon Fred. Yeah, it was people got tremendous support. And I mean, just so tikuzoda anthu alipo akufuna kwabwino. Amene akhoza kutithandizira. So we've organized this kuti akufuna kwabwino akhoza kutithandizira kuti tikhoza kufikira ku 63 ku kapena so ana 21 wa pano pali usukulu kulibe sidalipire mafizi. Akhoza so kwabweza. Akhoza tikuopa kuti akhoza kwabweza. So want to fundraise kuti atsikanawa tilipire mafizi tagulire makope. Yeah. Where will the event take place? Where? At the 44 Hotel. Fantastic. The 44 Lilongwe. Beautiful. Ndeno mwina ena ake afuna kuti they should get in touch with you pa Facebook pali page. Yes, we have a Facebook page imene the Hidden Stars Girls Foundation. Hidden Stars Girls Foundation. I must thank you, Ellah, for coming. I must also thank you for going beyond yourself. Ngati muntu for the winner lesa makana iso ndizofuna zake. We all have bills. Yes. And we sometimes think, oh, koma ndikachotsa ndezindithela bwanje. Komano munayamba pano khone noti yayi ndiyenera kuti ndithandize muntu. And that's such a great thing, and also for making room for others to come and join you in the journey to actually give access to education and an opportunity for atsikana ambiri kuti nawonso apite ku school tikuthokozeni. Koma tisanamalize kodi muti dzina la Esther ninala kwachani kuti munthu musinthe paweka kuti ine Esther hayi ndifuna Ellah. It's interesting. You won't believe. Tell me please. Dzina la Esther lisukuti tinala kwachichonse. You know, ntemene tinkakhala pa primary school kumene kumakhala primary kwina kunde kumakhala agriculture offices and houses. And then I do remember kwa project officer ako agriculture kunali tsikana dzina lake Ellah. And then that girl amapita ku Chansa College ku school. Komene when I was young then mamona ndama ndisangalasa ndati komene ntankanga ngati Ellah dzapita ku Chansa College. Ineyo basa said let me be Ellah. Basa I started writing Ellah. Up to now I'm Ellah. You know, ankango ndiyang'ana poyamba and the kena ngontame malemba maiswa 8 ndalemba Ellah uja think anango ndisiya. Oh my god. Basi then kena dzina la Ellah has been selected to Merondo Secondary School. And then basi Ellah. Komabe there are a lot of people when I go kumudzi watu sende dzidzimuka Esther. Yes, I do all on town mundikamaenda anthu amati Esther. Mazozo kuti Ellah ndineyo. Mudzi wako mwali I don't even know where she is. Do you remember her last name? I don't know. Oh. Anyhow, Ellah, if you're watching, olongatali kwamene akudziwa Ellah amene akambidwa abaye. Akumanizane ndi munthu. Kwa agriculture, kwa matapira, kwa project officer. That was 1994, 5, 6. Please, Ellah. Please, we need you because you changed someone's life, and that's the power of positive role modeling. Yes. School, you're like, I want to be like that, and exactly. Interesting. All right, everyone. Thanks so much for joining us today. We'll definitely be back next week with more as we shine a light on the different issues affecting us as a people. And also human rights. Is it women's rights or human rights? And education is indeed as Hidden Stars Girls Foundation. Until next time, shine. Be the star that you are. I'll see you soon.